Tlapaloa, colorear, tlapalo. coloreado, En la cultura del México antiguo existían múltiples definiciones para los diversos colores. Los tranquilos, o sea, los pintores o escribanos, tenían colores diversos. Por ejemplo, del insecto cochinilla obtenían un color para teñir. También hacían colores de plantas y minerales. Los matices de sus murales son únicos en la iconografía mexicana. Como dato curioso, el nombre de Tlapalería, que es el lugar donde se venden pinturas, artículos de ferretería, albañilería y materiales eléctricos, viene del vocablo tlapali, que significa color. Ixtac, blanco, Costic, amarillo, Chichiltic. rojo, La raíz de este color es el chile que al madurar se hace rojo. Xoxoctic, verde, Tepeyochuca. cerro verde, Tlictic, negro, Texoctic, azul, Yawit, azul, Xiwit. turquesa, Para los antiguos mexicanos fue un color bastante apreciado y era usado por gobernantes y autoridades. Nestic, cenizo, Camoctic, morado, Tlaltic, color de la tierra, Chipahua, transparente como el agua nítida, Coapastli, violeta, Xochipactic, rosa, Yautic, índigo o añil, como el oliwiki, que es una planta enredadera grande y leñosa. Cosamaloac, arco iris,